Saan ka, Stig? Yung kasama natin. Nasa ating sink. Apat lang kami nakapasok na IC. Ewan ko si Hihi. Baka AFK lang, pero Tara, tara. Kuya ba tayo? Sunod na lang tayo, man. Ilan ba tayo? Isang party tapos kalahati? Dito lang, dito lang. Kuya ba? Okay na kayo. MH. MH. Tara, tara. Sunod lang tayo dito, ha. Konti lang sa amin, 4 lang FS ko. Tagal. Tara, left nga tayo, Chong. Mansupply tayo sa left. Tara, tara, tara. Ayan sila. Okay, tayo dito left. Okay, diretso. Pangalawang poste. Flashing, ah. Set lang. Re-image, relight speed dito. Ready? 3, 2, 1, tara push. Ako dito lang pala sila. Pasok nga tayo. Patayin ko si Mare. Tara, tara. Walang tao. Baba tayo. Sige, paabot pa MH crossing. Nasa low base ata natin. Dito tayo crossing. Relight speed re-MH. Party ko, saan kayo? Ready, 3, 2, 1, MH. Tara push. Ito, maliliguran. Sa hagdan natin, marami, ah. Packet ng base natin. Isang party to. Right side ng base natin. Wag na habol. Konti to, pwede natin ata. Sugurin. Tara, kuweba lang party ko. Tara, baba. Ito si Hemp. Ano sa atin pala to si Hemp? Tara, sunod tayo, sync. Okay, diretso. Lower base. Talon. Tabi ako, please. Bloop. MH tayo, ah. Low MH. Ready, bitaw. 3, 2, 1, MH. MH, gago. Tara. Tara, Chong. Kakita natin to. Manipis. Saan na kayo? Let's go. Akyat, guys. Gusto. Pasok, guys. Andito na kami. Dara, labas. Low image, ah. Kuweba lang.
Dito lang, likod tayo. Paunahin yung Defiance lagi sa harapan. Pareso si Tosh, please, sa party ko. Tara, tara. Tangin na kapal pala nito. Hindi lang sila lumalabas. Kaya palag lang. Marireso ako dito. Sige, palag lang kayo, Chong. Kung manipis na tayo, pwede kayo mag-back. Upper base kami. Lower base kami, natin. Hindi pala natin kayang ano, tugurin sa base mga kapal. Hindi lang lumalabas. Ready? Tara. Push right side. Right side tayo. Yan yan. Upper left nyo kami. Upper left nyo kami. Sige man. Tara, okay na tayo. Upper left daw sila. Left nyo. Tara, likuran natin. Dito, dito, dito. Tingin sa akin. Low image. Poste lang. Ready? 3, 2, 1, image. Ano yun? Dito sa may tulay, sa may left. Sa atin, sa atin. Ito ka sa lubong, oh. Sa left. Left nyo ng tulay. Ito na. Sige, sundan nyo pa yan. Diretso nyo yan dyan. Pababa. Ay, Papuntang hindi. base nyo. Tas, tas. Tara, tara, base. Papuntang base nyo. Ito, bumaba, bumaba. Ito, maliliguran. 1, up. Nice. Set lang, re-MH. Ready, 3, 2, 1, bitaw MH. Pa-BL din ako, please. Diretso, crossing. So, pag makakasalubong natin yung main wave, ang unang gagawin natin, takbo ha. Huwag salpok. Okay, dire. Oh, back. Ayan, yung Defiance. Mauna. Ito lang tayo sa hagdan. Ready. Sundot. 1. Balik. Push. Back. Utang yun naman. Inabot ako. Ito, malulugi kayo dyan ha. Huwag niyo masyadong push. Tara, Manipis na lang. salpok. Base manipis. Pasok tayo. Dito lang. Kuweba. Pa-BL ako, please. Ubus na. Party ko. Ito lang Ito tayo. kami sa loob. Nag-RG. Sa loob nag-RG. Sige man. Palabas na. Pabuhay yun. Oh, labas gago. Balik. 1. Up. Palabas na. Patay. Nice one. Back ulit. Left side oh. Left side. Gagi. Resudek. Puta, cancel ka pa. Okay, manipis na lang. Dalawang party tira.
Mamamatay lang ako ah. So BL please. Plus MH. Tara, tara. Sundan natin itong Defiance. Basta Dito pag yung magbaba kayo ano. Defiance ha, back rin tayo. So, huwag kayo masyadong mag-dive. Ayun, sumusugod. Tira back lang. O, pwede na bumalik. Right side, makapal. Okay, wag lang kayo lalagpas dun sa Riles, man. Para hindi kayo ma-dive. Damage, please, party. Eh, dito lang. Susugod yan. Patay ka na, Blue. Gago. Sabi sa'yo. Prereso ba yan si Blue? Prereso ko. Pwede, pagka-school. Ayun, okay na. Ito, lumabas sa inside, oh. Naku, patay ako. Tangin na mo. Sige, palag lang. Marireso ba tayo lahat? F12 yung mga patay. Ito ba to, Kush? Yung nasa harap? Ito, sa'yo. Oo, Ayun na. man, oo. Ayun na, okay na. Thanks, thanks. Okay, dito lang tayo. F12 lang kayo, marireso kayo, man. Sige, makapal pa kayo. Gengin na. Left side, oh. Okay na sinashockwave ako. Kabadoy. Bawas-bawas ata defiance nyo. Medyo manipis tayo ah. Gusto nyo mag-back? Tara nga, takbo tayo. Takbo tayo. Baka labasin tayo niyan. Wait lang, reso ko to si ano. Boss Pong, reso kita, Boss Pong. Wala ata dito si Boss Pong. Lower base lang nila tayo, pre. Okay, wag na. Hindi ko na nireso. Baka mamaya magalit eh. Lower base kami ah. Ang kalaban. Eh, Mga namatay, habol kayo dito. Dito kami, upper base ha. Sige, sige. Upper base kami. Upper base pa rin ha. Sige, sige. Huwag natin sugurin dyan pag nandyan. Anyan ba yung sync nyo? Wala eh, Wala, wala sa no? amin. Baka ikot Wala yan. sa Sige, amin. mo lang. Baka umiikot yan. Patayin natin si Mare. One up. Tangin na si Mare nag-feed. Gago. Record nyo to. One up. Akin. Mga pwesto. Wag tayo. Pa-image please, party ko. MH! Gago, sinusundutan kayo ah. Gago, wala akong MH. Ready, one. DM mo, up. Nice. Tickman. NNMY. Nice. Yan, nag-atrasan ha. Iba, pumapasok na ng kuweba ha. Tara. Sige, akit na. Diretso nyo. Wala, pumapasok na ng kuweba. Wala na, pumapasok. Eto na kami, kaso wala akong MH. Putang ina. Sagad nyo. Nice blue. Okay na. Tara, labas. Humabol ah. Labas. Okay, nag-RG pa dito. Sige lang, nag-RG pa. Ito na ako, susundot na ako. Oh, shit! Kuweba lang. Pasukin kaya natin. Ito, gumagapang pre. Tara.
Sige, pasok. Gumagapang itong mga to. Balik. Ayun na yung main wave. Gago. Patapal niyo yung Defiance. Left side. Nice one. Miss ako. Balik na, Chong. Patay na Defiance, gagi. Balik. Kuweba lang. Para makikita niyo pag bumuelo. Bawas yung sync nyo, ha. Mamatay kayo dyan sa loob. Sige, MH mo. Bloop. Dami pa ba kayo? Dami pa pala kayo eh. Tangera. Ano ba mga re-resident? Left side oh, mga pearl lumalabas. Okay, andyan sila, left side nyo pa. Left side nyo pa, makapal pa rin ha, left side nyo ha. Left side nyo pa Namatay rin, ako left side dun. nyo pa. Yan na, reso na kita push. Thank you. Pabiel ako, please. Party ko. Bago pabiel ako. Yan. Left to. Mga gumagapang gago. Lumalabas na walang Left side nyo image. pa rin, makapal pa rin left side nyo. Patay niyo yan. Aegis. Nice. May susundot ata ng right, wait Ito lang. si Mario. Eh na, iba na Mid, yung oh, right side na. mid. Oh, I'm dead. Tangin, lahat ng tira ko na-cancel. Left side natin. Left side ulit. Left side ulit. Lag. Hindi po kata side yun, yung left. Okay, dito lang tayo. Merry Christmas. DM mo. Left side oh, gumagapang gago. May lakas ng tama. Balik na. Ito si Kirsten ah. Uy, cancel pa yun. Right side oh. Sila Zarky. Si stick. Zarky, nasa gitna. Ito. Right side. Sila Anchit. Oh, time dead, bro. Pareso, reso na lang please. kita. Hindi Sige, lang yun na. thanks. Hindi. Ito lang tayo. Walang uuwi. Right side nyo naman sila umatake ha. Itong pabiel ako, please. Core. Thanks. Right side gumagapang oh. Ang hahabulin nyo, yung mga lumalabas na gumagapang. Kunyari, susundot gumagapang. Pwede nyo habulin. Pero pag naka-MH, malilintikan ngayon. Ito right side oh. Nabaliw. Okay na, naka-cancel pa yun. Left side, Depota side. Ayan. 39 minutes, kayang ganito. Ganun na, Chang. Kaya niyan. Tangin na, nakabitaw rin ako ng combo. At last. Pa-MH, please. Di puta side ha, marami ha. Uto buhay. Lipat ng right side nyo.
Right side nyo. Ito right side oh. Ito right side oh. Tara nga. Back. Ayan na, ito, sumugod na. labas. Right side nyo. Pag kunyari, nag-wave na sila ng first wave, pwede na tayong sumugod nun. Wala na yung unang skill. Ako, pareso ako, please. Wait lang. Okay na. Okay na. Okay na. Yeah, dito lang tayo. Sumusugod na pre ha. MH nga tayo. May BL tayo, Chong. Pa-BL please. Ingat ha. Wala, hindi namatay. CIA. Dead. Chong pa-BL please. Party ko. Right side nyo pa rin sila. Right side nyo pa rin. Patay ako ata. Oy, nabuhay gago. Cheater. Left side naman nyo. Left side. Deputa side. Deputa side nyo. Oh, I'm dead. Tangina, hindi ako pinapa-combo pre, nakakainis. Kanina pa. Oh. Oh, tangina. Dong, sorry pero pa-BL ako ulit, please. Lagi ako namamatay tangina. Left side oh, gumagapang gago. Left side, Chong. Deputa side. Sige lang. Banat pa. Basta tayo. Deputa side. Basta ata tayo. Sige, makapal pa kayo. Hindi pa, makapal pa kayo. Lamang pa kayo. MH, Lamang pa kayo. NG. Lamang pa kayo. Tara, papalag pa daw. Oops. DM wag. Oh, tangina, hindi nakakapatay yung combo ko. Pussy. Wait lang. Hindi ako makapag-reso eh. Tangina, mamamatay ako eh. Yeah, dito lang tayo. Nasa atin pa yung sync. Andito pa yung sync. Namatay lang yung Defiance. Reso na ba si Kenan? Reso na kita Kenan ha. Wait lang, tanga na. Sinisipa ako ng mga kasama mo. Ayan na Kenan. Pareso ko sa kanila. Tanga na, sinisipa ako eh. Ayun, lumalabas sa mid. Gago. Right side nyo. Patay kayo. Right side nyo iba. Nasa Ala! right side nyo. Right side mid. Ayaw talaga ako pa-comboin. Lumalabas oh, gago. Gitna. Lumalabas na sila ha. Dami na lumalabas ha. Wala na. Manipis na ba kayo? Kahit Nakabaon di na pa sila eh. naman. Pero lumalamang sila sa kill. Ay, si reso mo naman ako. Sige na. Geek, wait lang Geek ha. Huwag ka mag-revive. Geek, wait lang. Thanks, man. Ayun na, nareso na. Geek. FB. Tangin ang dapain ng PL nyo, gago. Right side nyo ha. Sumusugod yung iba. Right side nyo. Right side. King ina nyo. Ito, si Crazy Smurfs oh. Nasa gitna. Uy, huwag niyo pabitawin ng iw. Putang ina, pinabitaw niyo ng iw yun. Wala na ata Okay kayo. na naman ako. Ano ba? So, susugod na to. MH nga tayo, party ko. Back nga tayo, MH. Left side nyo ha. Deputa side. Uwi tayo. Tara, susugod yan, Chong eh. Konti na lang eh. Labas tayo ng kuweba. Sa lahat ng dito sa Discord, labas ng kuweba. Kung ayaw nyo sumunod, okay lang din. Tara, party ko. Ayan na, sumusunod na sila. Sumusunod na lahat. Sumusunod na. Ito lang tayo sa labas ng kuweba. Hindi lalabas yan. Diba? Ubus Ayan tuloy na. yung mga hindi sumunod. Sumunod na lahat. Sumagad na Gumagapang sila. itong mga to, yo. Sumagad na. Sa lang yun. Sumagad na. Bro. Takbo, NJ. Takbo na. Sumagad pa. Eto na, sumabang slide na namin. Babang slide na. Sige, takbo mo stick.
Sige. Sige, back lang. Oo, Oh, ito pa yung NJ. sink. Dito na yung sink, oh. Sige, patay itong mga to. Sumagad masyado, dyan yung sink. Andyan na sila. Andito kami, stuck kami sa labas Crossing sa yung sink taas. eh. Wala, bumalik na sa inyo. Bumalik na, lower base nyo. Yung sink. Takbo tayo, NJ. Lower base nga tayo lahat, guys. Sorry. Nasta ako. Saan kayo, Shiki? Sa taas kami, sa taas na. Umakit Tara. na ulit. Okay. Nag-back na, Crossing nag-back. tayo. Mga kaibigan. Crossing tayo. Magkita-kita tayo sa Sila, crossing. upper base. Ayan na, may bumababa ah. May bumababa na. Tara. Crossing. May bumababa na. Wait lang, namatay ako eh. Toby, please. Tara. Nasa harap natin yung Defiance. Tara. Merong, iba hindi bumaba Gago. nasa right side. Push, gago. Konti lang to. Upper right side. Puto namatay ako dun. Nasa taas yung iba, nasa taas pa yung iba. Okay. Bakit naman? Ito na, wala, nagbalikan na naman ng kuweba. Putang ina. Okay, sagad nyo. Kaya nyo sagad yan. Nagbalikan na So, ng sa kuweba. Inferno, sa likod oh. Sagad nyo, nagbalikan na ng kuweba, sagad nyo. Sagad. Sanjin 1. Up. Ano ba't galit na Oo, galit hindi kayo tayo sa akin? nagsising. Tinutulungan ko na nga kayo. Ba't inaabol nyo ako? Tangin nyo ha. Yeah. Pabiel ako, Stig. Man, thanks. Tangina nyo, penging MMR. Ito, sumusulpot-sulpot sa mid. Low MH party ko. Makapal. Depota side. Sa party ko, pag- Depota side pa. Low MH. Compress agad, tas bitaw agad. Depota side pa rin ha. Ito, di puta side. Mid. Meron pa mid. Yan. Ang ina, cancel na naman ako. Ba't ayaw nyo ako pa-combohin? Ayan na, Depota. Sumisilip ulit, Depota. Depota side. Oh, low MH ulit. Bitaw na agad, Chong. Right side nyo ha. Right side nyo. Ayan na. Nice. Gitna. Gitna pa. Oh, Paano pa sa di gitna? ako nakaka-combo. Bawal ka daw kumomba, Kush. Ang ina, Chong. Kanina ko pa rin nakikita eh. Kada ba ito may espada, wala nang pang 157 eh. Oo. May mage tayo, party ko. Right side nyo ha, sumusulpot right side nyo. Right side nyo. Okay, right side nyo pa. Sumusundot pa iba. Right side nyo pa rin. Right side nyo pa. Right side nyo pa rin. Ay na, ayaw niya sa akin magpa-kill. Party pa ulit ah. Ako patay din, putangin. Depota side. Mid. Bumalik ulit, right side nyo banda. Ayan na sila Aegis Oh. exit. Okay. What? Depota side. Tumulpot yung right side nyo. Right side. BL, please. Mario. Two, one. Mga ulol.
side. Oh, Deputa, Lamino. deputa. Ito lang. Compress party oh. Pag low MH. Tapos bitaw agad. Right side nyo, sumusundot right side nyo. Right side nyo, sumusundot na sila. Right side nyo, right side pa, right side pa. Right side pa, right side nyo pa. Sige, right side pa. Sumusunod pa iba, sumusunod pa. Right Oh, side right pa rin. side oh. Lumalabas oh. Mga Right side gumagapang. pa rin, right side pa rin. Sige, sumusunod pa rin. Right side nyo pa rin, right side nyo. Right side nyo pa rin ha, right side nyo. Ito, deputa side na iba. Deputa side pa rin, deputa side na, deputa side. Okay. Ano mo cancel yun? Upal. Meron ulit bumalik iba, right side ha. Sumusunod yung right side niya ha. Sige. Marireso mo ako, Depota. Sige, wait lang. Yan na. Thanks. Right side nyo ha, right side. Sumusundot pa rin, right side nyo, right side, right side. Right side nyo pa rin. Right side nyo pa rin ha, right side nyo pa rin. Oh! MH tayo, may MH tayo. Dito na lahat sa bilog ha. RG ha, nasa bilog lahat. Oh, hindi Nasa kasi bilog lahat, lalabas to eh. Deputa side, dami na, deputa side. Wow. Putang ina, ang bilis bumalik. Ayun o, nagsusundutan, deputa side ha, kumakapal ha. Deputa side ha, deputa pa rin, deputa pa rin. Deputa pa rin, sige lang, sige lang. Deputa. Eh, buong tapang oh, gago. Ayun, ang dami na KFP dito sa likod oh. Hindi ako makakadive dyan eh. Kinakancel Kaya ako. nga eh. Try ko. Hindi kakayanin. Pa-MH Nakaya nga. mo, marireso kita. Sige, try ko. Pa-MH nga. Mission Impossible. Wait Thanks. lang. Ilan to magkakadikit? 4, 5 na to. 5 na to magkakadikit dito sa dulo. Taga, Sige, taga. rereso kita. Uy, wala. So, Sige, ang ina talaga. sige, rereso kita. Dapat yung sinagad mo pa dito yung dulong-dulo sa may drum dun oh. Yung wala na. No way out talaga yan. Mamaya. Sige. Tang ina na itong mga to, kina-cancel talaga ako. Bullshit. Right side nyo ha. Right side nyo. Kumakapal. Robbie, please. Right side, may sumusundot. Right side. Wala akong Right side. MH. Sige, right side pa rin. Right side pa rin. Right side lang ah. Pero yung lubugan masyado, ayan yung sync kasi Sige, ito pa. Kagayan yan. Sumusunod pa. isa lang yun. Ito na ako. Uy, gago. Ay, gago. Ako yun. Isa ka sa namatay. Putik, nasa likod na ako. Inahabot. Sige. Ito, Lord Larry oh. Nice. SPK gitna. Gitna, sumusundot gitna ha. Deputa side na. Deputa side. May time to shine. Umalagwa. Si Kush, kinancel. Putang ina talaga. Deputa side pa rin. ha. Deputa pa rin. Deputa pa rin. Deputa pa rin ha. nakaisa. Deputa. Ito mga pagreso eh. Wait lang, Stig ha. Wait lang ha. Uy, ba't miss MH gago? please. BL. Nag-miss Stig. Ba't ganun? Sorry. Wala, nag-miss eh. Hindi ko alam ba't di na-record. Sorry. Ito, right oh. Right side Umalagwa nyo, si right Kush. Tuta double kill lang yun. Mid oh. Nyo pa rin ha. Right side nyo pa rin. Right side nyo. Aray. Right side pa rin. Nagsusundutan na. Right side pa rin. Sundutan pa rin right side. Party ko, low MH tayo. Lalambog na.
Depota side na. Naglipatan na naman. Depota side. Tangin lang yan. Kapoy, Inabot kita ako. Wait lang, push. Nasa gitna ako. Okay, kita ko. Wait lang. Wait lang, natatabunan eh. Sige, ito na. Yan na. Thanks. Depota side ha. Depota side pa rin. Depota side. Depota side. Depota side. Depota side pa rin. Tundutan pa rin. Depota side pa rin. Depota side. Depota side pa rin. Dami yung Deputa side. Nasa bilog na yung iba. Baka di naabutin ha. Eh na, lumabas na ulit. Depota side. Meron pang right Right side nyo ha. Iba right side nyo. Right side nyo iba. Right side nyo iba. Right side nyo pa iba. Right side ulit. Sumusundot na iba. Right side pa. Right side. Right side. Right side pa. Banat pa. Banat pa. Banat pa. Right side pa. Right side pa rin. Shake, patay na yung nasa likod. Patay na. Tago ka. Patay na naman ako. Hindi ko na nakita ah. Oy, wait lang. Okay, so wait lang. Wait lang. Ops. Left side ako. Bangon. Bangon. Ayan na. Okay na. Right side nyo pa rin ha. Right ko naman. Ako tusukot po. Tangin eh. Right side pa rin. Sige, right side pa rin. Lumalabas pa rin sila. May sumusundot ng ano, Depota side ha. Saan pa biyaw? Makalabas yung iba. Ang ina nyo! Check mo nga kung buhay na yung nasa likod. Wait lang. Ilan to? Tatlo? Wala, pinapatay na dito yung El Diablo eh oh. El Diablo nakapasok. Ito, sa Deputa oh. Kinakawawa ako guys. Right side nyo ha. Eto na mid oh, sumundot iba mid. Nice. Kinakancel nyo Depota pa side, yan, Depota side, Mino. sumundot na ulit. Sumundot na Kupal. ulit, Depota side. Depota side. Wala yung nasa likod, wala na. Depota side pa rin. Sayang yung reso ko dun, hindi nakuha. Deputa side oh. 1 up lang yan oh. 1 up. Nice. Uy. Bago sino Depota na pa rin ha, makapal pa rin Depota. Makapal pa rin Depota. Lord Larry. Eto, 9. You're dead bro. right side niya, may sumusundot ulit ha, right side niya. Depota, makapal Depota. Puta. Deputa oh. 1. Darkness. Oh. Depota pa rin ha, makapal pa rin Depota. Depota pa rin, Depota. No. Depota pa. Particle Depota OMH. pa rin, Depota pa rin. Banat lang, Depota lang. Sige, bitaw, pa MH. rin. Depota pa rin, Wag Depota ako. pa rin. Oh, don't kill me. Wala geek, ano na lang to, isa na lang yung naka-AP sa dulo. Uncheat oh. Nice. Don't me. Mid, Darkness. sumusundot ka na sa mid ha, mid. Depota side ulit, Depota side. Ulul. Low MH party ko. Right side nyo, nagsusundutan ulit, right side nyo pa rin. Sumusundot pa sila, right side nyo pa rin. Sumusundot pa rin. Right side nyo. Right side nyo pa rin. Sumusundot pa rin. Right side nyo. Sumusundot pa rin. Ana. Bumalik ulit ata ng Depota side. Okay, may wait lang. Gig. Ay, gago. Ay, gaga ka lang pala. Ayop ka, rereso kita. Ako. Sa gitna. Sige. Saan? Bilog na, sa bilog niya. Wait lang. Natatapakan na naman eh. Yan na. Go. Ang ina nung mga yun. Pabiel, please. Core pabiel. Depota side. Makapal Depota side. Mga nasa right. Darkness, putok. Nice one. Ito. Depota pa rin. Depota. Patay na naman ako. Then. May MH party ko.
Depota pa rin ha, depota pa rin. Basta yung MH. Depota side pa rin ha, depota side pa rin. Wala gig. Meron dito sa likod lang ng ano, hindi naaabot ng likod ng drum. Bungad lang, 3. Oh. Boy ka dun? Combo. Right side nyo ha, right side nyo, right side nyo. Right side nyo ha, right side nyo. Kaya na, pumasok na yung sink, lilikod na ata yung sink oh. Maganda yung sink po, tayo na, galit na. Uy! Oh, tangina, ikaw na naman. Napatay kita? Oo nga, no. Oo. Hindi ko alam kus kung talagang ano mo ako kasi. Hindi nga, pinapatay ko yung mga nagbabop sa likod eh. Pay mage ako, please. Right side nyo ha, right side nyo pa rin sumusundot. Right side Idari. nyo pa rin. Ang inong Right side boy. nyo. Ito. 1. Uncheat up. Iba sumusundot ng depota. Depota, sumusundot ng depota. Depota na. Sumusundot depota. Bawal. Tangina yung dalawang sortie, nakaka-cancel agad sa akin. Mga abnoy. Depota side pa rin ha. Makapal pa depota. Mid. Lalabas ng right side nyo ha. Yung Jason tsaka Bry. Yun. No, no, no! One eight to. Depota. Sumundot ng depota. Low MH party. Wala. Depota pa rin. Sumundot depota. Wait lang Mike. Tingnan ko marireso kita. Wait lang ha. Sumisipa kasi mga Op, kasama op, ko op. dyan, Ang ina na eh. itong Ayun, mga okay na to. pala. Pareso, please. Ay, Party gagi. ko. Nag-raise ako sa ano. Wait lang. Layo ako. Wait lang. Sige lang. Hoy, kinancel mo! Ayan na. Nakatayo ka na. Si Mare. Maaaring nag-reso. Right side ah. Ay, right side. Depota side pala. Sorry. Right side pala namin yun. Depota side. Left nyo. Pa-BL, please. Left nyo. Bakbakan pa rin ha. Left nyo. Depota side pa rin. Depota side pa rin. Lumalabas pa rin sila ha. Depota side pa rin. Patay na naman ako. Oh, tangina Hanap pa, talaga. hanap pa. Depota side pa rin. Depota pa rin ha. Depota pa rin. Depota pa rin. Sige. Banat pa. Depota pa rin. Or pa-BL ako, please. Depota pa rin ha. Depota pa rin. May konting sumusundot sa right side nyo ha. Mid eh no. Lumabas yung mid oh. Tinag oh. Gago, may namamatay ng isang brawler. Pwede ba yun? Mare, akin ka. Tangin, tangin. Gig, wait lang gig ha. Ang ina, layo eh. Ayan, nakatayo ka na. Baka matusok ako dyan, yung putang ina. Ito lang yun. Ito sa gitna oh. MH party ko. Gig, meron na KP dito ah. Mare, Apat. pakamatay ka sa akin, Mare. Tangina ako tuloy yung patay. Dami kong deaths, gago. Diablo, pumasok na naman dito. Right side nyo ha. Ang pa-BL ako, please. Susundot ang right side nyo. Baka may nagbabaka sakaling lumabas. Deputa side. Wala na. Nag-chrono sync right side ah. Daday bata. Dive na yan. Yan na, sink ha. Pumasok na sink ha. Right side. Sige, nagsusundo pa sila. Left side nyo. Ay, right side nyo. Right side nyo.
Right side nyo Walang pa rin. yun. Right side nyo pa rin. Low MH party ko. Right side nyo pa rin. Gusto mo ako si chick. Wait lang. Wait lang. Babakbakan eh. Putang ina. Masipa ako. Makaka-cancel eh. Oh, nakabound sila eh. Yan. Nareso ka. Nakabound sila eh. Putang ina. Oh, sige. Mansali PT. Wait lang. Baka blue. Right side. Right side. Right side. Depota Sino side pa ah. yung walang ito? Lumalabas sila. Depota side. Depota. Roti. Depota. Mid oh. Right side oh. Right side nyo. Sumusunod na sila. Right side nyo ulit. Okay, nandiyan yung sink. Right side nyo. Right side nyo pa rin. Sumusunod pa rin yung iba. Oh, puta patay ako dun. Grabe, bay. Right side nyo ha. Malabas pa rin sila. Right side nyo. Depota side oh. Ang ina nun. Kinakancel ako ng suplet pre. Ang lungkot ng buhay. Depota ha. Kapal depota side. Makapal depota side ha. Makapal depota side. Sumagad na tayo ba dito? Ibang Defiance, sumagad na likod namin. To Blay oh. Right side nyo. Wait lang, Geek ha. Hold down eh. Nakita ko, diretso ko eh. Wait lang. Hold down pa eh. Right side nyo pa rin ha. Wait lang, Geek. Hold down pa, konti na lang. Patay ako. Puta na buhay ako dun. Lang. DM oh. Wait lang, Geek. Yan na. Depota side ulit. Depota side pa rin ha. May sumusundot lang ng konti sa right nyo. Low MH party ko. Pa-BL din please. Yun, 10 minutes na lang. Right side nyo, kumakapal. Right side nyo pa. Kumakapal pa rin. Pusundot pa, yan pa, right side pa. Sagad nyo. Ayan o. Right side pa rin. Magreso na lang ako ng ano. Lang. Right side nyo pa rin ha. Right side nyo pa rin. Boss Pong, bangon. Okay, Boss Mike. Naku, hold down, Boss Mike. Sorry, wait lang. Brace, okay. Depota side ha. Makakapal. Depota side. Makakapal depota side ha. Depota side. Pareso please. Wait lang, push.
Cooldown pa. Ilan pa to? Mahaba pa to. Thanks. Ayan na. Okay na, okay na. Ano nyo, pa-combo naman ako. Ito, yung right side nyo ha. Right side nyo kumakapal. Ayan na, naglalabasan na. Right side nyo. Ayun, si stick nakadami oh. Ang stick. The long yun. Okay, right side nyo pa rin. Right side nyo pa rin. Right side nyo pa rin. Ang sinuwo. Right side nyo pa rin. Right side nyo pa rin. Right side nyo pa rin. Musundot pa rin. Right side pa rin. Peso ko nga to. Pangon. Okay, MMR. Deputa. Mid. Deputa. Di puta side. Ang dami. One. Eh, lumalabas pa rin. Mid ah. Meron Kupal. lumalabas. Deputa pa rin. Makapal pa rin deputa. Deputa pa rin. Deputa pa rin ha. Deputa pa rin sumusundot. Deputa pa rin. May mage tayo. Yan, Pabiel deputa ako. pa rin. Makapal ha. Makapal deputa. Lumabas. Ito. Mid oh. Mage. Wait lang gig. Cooldown ulit. Preso ako si boss mate. Preso si IC sa deputa. Wait lang. Ayun na. Reso na. Ito, puto. Okay na. Thank you. Deputa side pa rin. Deputa. Ina nyo. Naka-iyo pa nga. Pumunta na ng right side yung iba ha. Nag-right side yung iba. Hindi Nag-right na side nga yung makakapal ng makapatay. right side. Iniw nyo pa. Nag-right side pa yung iba. Mid. Sumundot na ng mid. Mino. Puta na buhay ka dun. How? Patay na naman ako. Right side nyo ha. Bumaon na sila. Bumaon na yung mga kasama nyo. Hindi ako. Reso please. Wait lang ano ko siya. Sige. Isipa yung mga kasama mo eh. Ayan na. Bangon. Thanks. Galit na galit yung boss Mike tsaka ano. Yung Kim Kimi ah. Mundikan niya pa ako sa pahay na. Right side pa rin ha. Right side nyo ha. Right side nyo. Makapal pa rin. Sumusundot pa rin. Right. Sumusundot pa rin ng right. Sumusundot pa rin ng right. Labas-pasok lang sila sa right ha. Labas-pasok lang sa right. Labas-pasok lang. Ayan ha. Labas-pasok pa rin sa right ha. Right ha. Right pa rin. Right. Lumipat ata ng deputa. Deputa side ulit. Deputa. Patay na naman ako. Side. Deputa. Sige. Deputa side. Deputa. Wait lang gig. Okay na. Dikit. Yan. Okay na. Mga ulul. Deputa side pa rin ha. Deputa side pa rin. Saan pabiel ako ulit please? Tangin na. Para naman ako. Right side nyo. Right side. Kumapal ng right side. Sumusundot pa ulit. Right side pa rin. Malabas pa ulit oh. Right side. Right side nyo ulit. Right side pa rin. Bang. Ayaw talaga ako pa-comboin ng mga tanga.
Bawal talaga, Boss Kush. Bawal talaga. Visit. Ito na. Hindi naman sa akin. Depota side, kumakapal, depota side. Makakapal pa rin ha, depota side, sumusundot pa rin. Tapos pasok lang sila, depota side. Low MH. Depota, Vertigo. Ayun na talaga. Ayaw talaga ako pa comboin, pre. Mga kupal. Nakatong seconds. Sige. push, bangon. Okay. Depota side ha. OBL, Side. please. Depota side. Depota side pa rin, mas makapal depota side. 2 minutes na lang. Mumusundot pa rin depota ha. Mumusundot pa rin depota. Oh, air pa to. Depota pa rin. Nagsusundot pa rin. Depota. Ang inang yan. Grabe. Kush, bangon kush. Yan. Uy! Last 2 minutes. Long pa BL, please score. Thanks. Depota side. Sumusundot yung iba. Siguro naka 30 deaths ako ngayon. Putang ina. Right nyo, sinundot yung sink. Right. Right. Mga gago. Right nyo. Sige, yung right nyo pa. Sumundot na ng sumundot. Right nyo pa rin. Low MH party ko. Boy. Right nyo pa rin ha. Right nyo pa rin. Ito. Right nyo pa rin. Kanina pa kayo guys. Right nyo pa rin yung makapal ha. Lalabasan na ulit. Tangina pre. Tanginan yung lahat na nasa red. Charot lang pala eh. Ayaw nyo pa comboin mga MP kayo? Depota side. Makapal na depota. Depota na, 30 seconds. Depota. Ito lang yun. Depota. Nice, G. Ang inasabi ko na 30 deaths ako eh. Hype yan. Nice game, Chong. Mga kaibigan. Merry Christmas. Nice game, Boss na lang Merry ulit. Christmas. Nice game. Thank you. Nice day, arbor ng ribbon. For Christmas and Happy New Year. And a Merry Christmas Nice game. and a Merry Christmas Happy to you. New Year.
Utang ina, broken. Ayop. Merry Christmas. Tawag, tawag. Tamas ko po. Call. Duelis. Pakahapakins. Minsan. Yo, geek. Bye. Tiway, tiway, tiway. Yo, yo, yo. Yo. Yun o. Thank you. And a Happy New Year. Ay, sige, sige. And a Merry Christmas. And a Happy New Year. Mga ribbon niya, bigay niyo na sa likod. Mga ribbon, bigay na sa likod, oh. Namamas ka, oh. Namamas ka, oh. TY, bigay na sa likod ang mga ribbon. Bigay na sa likod ang mga ribbon. Thank you. Happy New Year, mga kaibigan. Let's go. Thank you. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Okay. Kill. You know. Ano? Peace.